Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan at Daisy at taga Cordon Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritak iti bihag. Adda kaayan-ayat ko. Iso ni Jason. Ngamdimtang ti aldaw ana amwak ti pudno a kinatao na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Daisy di ti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Jason. Okay. O sige, bye. Daisy, itay ka pa dito iparaangan. Asino man ang tikasarsarita iti cellphone mo? Ni Jason, auntie. Manun abulan nga agayan ayat kayo? 6 months, auntie. Ala, awan makunak iti dayta. Gaputan nakalpas kamutan iti panagadal mo. Ken adaan kamutan iti trabaho. Agyamanak, auntie. Ngamney, saan ka agdardarasudos, ah? Ken ipasnat mo ti agtrabaho. Mala, umunugtan balasang ko. Tanakasaganan ti pangrabyanta. O sige, auntie. Anya, nanang. Kumusta kayon? Naimbag man tadawayayo ang nag-video call ita kanyak. Anak ko. Ipakaamo kada kayo nga umadanin ti panagawid ko. Kasta ka di, nanang? Nasayaat mo't no kasta. Anak ko. Kat impatulod ko dagiti package ko. O sige, nanang. Kat inton sumangpat ka, yamamok ton ti boyfriend ko. Oh, talaga? At dan boyfriend mo, anak ko? Nanang. Sige, yamamom tong arod kanyak. Iti kasta, makasaritak tumat. Nanang. Kat, kumusta ti trabaho, manak ko? Nasayaat mat, nanang. Gagayim ko amin a kaopisinaat. Ay, kat nasaya at ano kasta, anak ko. Alang arudan, maturog ka na. Good night. Good night, nanang. Oy, Daisy. Blooming ka ita ah. Kat, sabali at talaga ti adda boyfriend na niya. Uray awan boyfriend ko, talaga blooming at. Sabagay, amom, agbagay kayo kini Jason. Ngamin, nataer. Kat, napindas ka mat. Ay, friend, kanayon mo nga ibagaday ta kanyak. Ang, thank you ah. Sa anak ama amakangkangag. Ngamamok, agpay libre ka manan iti lunch. Dahita tiga po na, apat patiray ukan nakmanan. Saan ka apat patiray ukan? Ibagbagak laang tipod no. O sige, di kagdanag. Ilibre ka iti lunch ita. Oy, thank you ah. Kasta ti kayat ko ken ka friend. Saan ka anaimot? Ay na, Felina, adakan. Daisy, umay ka ditoy. Darasam. Apa yan, ti? Adda ni nanang maun. Nanang! Ay, nanang ko. Kasta unay nga irot ti arakop mo kanya. Ala-ala, pastro kampay ni nanang mo, Daisy.
Ala, umay kan, Felina. Huwag kayo dito. Sige, tulungan dak amang yun nagkadagiti bagahe. Ay, huwag na agpaiso. At dabagahem. Ala, sige. Tasya akong di makaamo amang iyo nagkadagita. Ado, ti pasalubong ko kada kayo manang Petra. Daisy, kukwayo day taad na di tamay sa amaleta adakal. Para kada kayo amin tilinaon day ta. Ha, talaga? Nagadumot tan ngay ading ko. Ay na, agyaman kami nanang. Kasano? Saan kayon nga agsubli ija Hong Kong? Saan nanak ko. Kayat ko timang bangon iti basit ang negosyok dito'y lugar tayo. Nasaya at ano kasta, nanang? Nasaya at mata na panunot mo day ta, Felina. Kanito matan tapno makadunam ni Daisy. Si ipod maladaga, siya kung tinangay aywan kan kwa na. Iso akan ito matan ang makadunam ti anak mo. Wan manang, kat agyaman ak unay kan ka. Gaputa impatag mo ti anak ko. Agyaman akunay iti Diyos. Tauray awan amak, akatulungan yung anang paadal kanyak, kat nakaadalak. Gapuday ta, iti kinasaot mo nga agadal, Daisy. Malakit din. Lukatan yun day tamaleta adakkel. Takitaan nyo dagiti pasalubong ko kada kayo. Jason, kayat ka nga awisan ija balay. Simangpat ngamin ni nanang ko manipod abroad, kat kayat nakaamaam-am mo. Sige, awan parikot iti dayta. Ngam saan nga taan naungat ni nanang mo? Amangan ngamin no di na kayat aparakan ka. Kunan ni nanang ko, saan ka nung agpilpili iti para kanyak. Tinapatag ka no, kat amunak nga ipatag. O sige, kalpasan ti opisina inton malam. Mapanta ijay balayo. Agyamanak. Kayat ko matam-am mo ni nanang mo. Taipakaamukan ko na, kayat kan nga ikalaysa. Ha? Kalaysa adagos? Wan. Kayat ko nga kalaysatan. Kat kalpasan ang maayam amuna ka ni nanang mo. Yam amukan tumutan ka ni papa. O sige. Alanga rod, ibusantan dagiti in order ta. Taidagas kanton iji opisina yo. Adda humamot ka ayan-ayat ko akas kini Jason. Anya? Imbag ka pa'y. Baknang ti kaayan-ayat mo. Saan mat nga isutibak ng unay? Sa bagay, saan alay tat importante? Katuan mat, friend. Ti importante, kat ti ugali. Taan mong tibak ng anobyo. No saan ka mat anaragsak iti relasyon nyo. Wan, husto ka. Uray nakurapay lati adda pa nagbiag. Tinaskan kat naragsak ka. Husto ka launay, friend. Agsublikan iti lamisaan mo. Inka agtrabahon, friend. Amangan no adda makuna dagiti katrabahuan ta kadata. Husto ka. Nang runa kat adda dita tinaglaing amang dadaal. Narigatan. Panawan na kon dito'y lamisaan ko. Ala, agtugaw kayo. Taurayan tayo ni nanang mo, Daisy. Sige, Jason. Agtugaw ta. Sige, agyamanak. Nagluto kami iti pagsasangwan tayo. Sapay la kumata magusto ang barok. Sa anak ng agpilpili iti makan, nana. Nay, aday tamot gaya mo ni nanang mo, Daisy. Agturungan, dito'y ayan tayo. Nanang, apay ka di adi yung maisina ti panagkita yung ka ni Jason. Gaputad da malagip ko ita. Tamakit kitak ti boyfriend mo, anak ko. Adda malagip yo? Wan, anak. Sige lang ang barok. Mangan kalata. Saan kang agpapain? Oo, nana. Mano itayan abulan nga agayan ayat kayo? Inam abulan, nana. Sa dino nga'y tinagam-amon nyo? Naamamok ni Daisy iti Facebook, nana. Aging gaan nakita kami iti personal.
Kasta ka di. Baknang ti pamilya nagtaudam. Saan ka di? Madlaw day ta. Saan matunay, nana? Adala ngamin imat maturan ni Papa a restaurant in Santiago. Kasta ka di. Kat, nayamamom ka din ni Daisy kadagi tinaganak mo. Ngamin, amangan no saan daa kayat ti anak ko, gaputan ako rapay laang ti adda pa nagbiag ni. Jack pa'y naiyamam mo ni Papa, nana. Ngam nasa ok idikin kuan, ha? Nga dan kaayan ayat ko. Kat ti inam. Awanan ti inak, nana. Nabayagan na pimusay. Naatake iti puso. Kasta gayam. Kat sa dino dito iti balayo. Ti adresyo. Adda balay mi dito'y kordon, nana. Katsaklaan ti agnanaad. Kat ni Papa, agnanaad iti balay mi ijay Santiago. Gaputa ijay ti ayan ti negosyo da iti day di mama. Kasta gayam. Anya itayan ti apelyedom, Jason? Tiago, nana. Tiago? Anya tinagan ti amam? Fernando Tiago tinagan ti amak, nana. Anya? Fernando Tiago ti amam? Oh, apay, nanang. Nakigtot ka mat anak ang itinagan ti ama ni Jason. Jason, sigurado ka kadi amadanon tayo ti amam ijay Santiago. Nana. Impakamong kadi amapantayo iti ayan na. Nana. Inawagak itay. Nanang, saan kayo mata na matimtimag? Ay, bayamon. Di mo ikan kano ti inam, Daisy. Jason, alwadam ti pa nag-drive mo, wan? Nana. San abali anabuntog ti pa nag-drive mo? Ti importante, makadanon tayo asi kakaradkad iti ayan ti amam. Papa, adda kamin. Kumusta, Fernando? Manon atawan tinapalapas, Fernando. Felina? Agamam mo kayo, Papa? Anyat kaya't asawan da ito eh. Jason, Daisy, ladingitak nga iba ka. Asaan ang maiparbang ti ayan ayat yo? Nanang. Apay, nana. Gaputa, taagkamsat kayo. Anya? Kasano anak pasamak dayta, nanang? Kunayo anatayan ti amak. Nagulbudak ka, anak ko. Tapno sumardeng kan amang damdamag no sa dino ti ayan ti amam. Eso nga imbagak anatayan. Ngam kinapudno na ni Fernando ti amam, anak ko. Felina, nukasta. Isu da ito'y abalasang tisikog mo idi. Wan, isu Papa, ni Daisy. kasano na pasamag dahita? Saan apod no daytoy? Di da ka mapagsina ka ni Jason. Imposible daytoy. Daisy, insalaysayan ni Felina. Tirason no apay, asaan kami ang nagkatuluyan. Masikog idin. Ngam ima dayon. Katjakon ammo. No sa dino ti pang sapulakan ko ana. Sipod titan. Awanan da magkukan ko ana. Inkalay sa ngarod ni Julie. Ta isu ti kayat day di inak.
Naadaan kami iti anak. Kat si kadayta, Jason. Papa, Agkabsat kayo, Daisy. Jason. Agpudno ka kada kami, Jason. Adda ka dinapasamak kada kayo ka ni Daisy. awan, Papa. Oh, Diyos ko. Agyaman na. Ngam plano ko man nga ikalaysa ni Daisy. Nga magkabsat kami matgayam. Sorry, anak ko. Pasensya kayon. Ngam nalabit aday to'y tiwagas. Tapno agsabat ti dalan nyo adwa. Katapno awan pa nagduwa-duwa. Nasaysaya at no agpa-DNA test kayo kini Daisy, Fernan. Sige. Nasaysaya at no kasta ti aramidan tayo. May saak ang makapanagnak iti kinapudno, Daisy, Jason. Wan, jak malipatan tinagan ti amaam. Fernando Tiago. Jak imbagbaga si bibiyag ti amam, Daisy. Gaputa ko na ni nanang mo. Anasaysaya at laeng nga ilimod mi kan ka si bibiyag ti amam. Tapno saan mon asapulan pa ay. Auntie. Inem abulan mo idinagabrod ni nanang mo. Kat napagasatan. Nabayag ang nagtrabaho iti balasiw tao. Tapno ba ipaay na dagiti kasapulam? No amukla kumatiayan yo. Timulong ak kumapara ka ni Daisy. Saanen akayat ni Felina ang makibiyang ka itibiyag da nga gina. Tamang ano mariribok pa itibiyag da. Ngam ti palimod kat saan nga agnanayon. Gaputakas ita. Naduktalan ti kinapudno. Daisy. Jason. Ti marikrik nayo iti tunggal maysa. Kat ayat para iti agkapsat. Wan. Dayta ti marikrik nayo, anak ko. Nana. Anyan, akinaangaw ti pagtang. Agkapsat kami gayam ka ni Jason. Awan mabalinta, Daisy. Tagkabsat tagayam. Wan nga rod. Damok ti maki-boyfriend. Ngam kastoy gayam. Kat nalabit apod no ti ko na ni nanang. At marikrik nata nga ayat. Kat para iti may sa akabsat. Uwan. May sa ti amata. Kat pinagsabat na ta ti panawan. Iti kasta. Mamamuta ti tunggal may sa. Jason. Oh. Apay nga agsangit ka. Gabin. Jak maawatan tirik na. Hindi ka nagsangit. Anya nga ron no agkabsat ta. Kat nalabit. Dagiti naganak ta ti mangituloy itinaputan nga ayan ayat da. Awan dakas na. Balon ni Papa. Kat single pa ilaang ni nanang mo. Iso nga awan ti parikot mo bilang. Anya? No siyak. Kayat ko nakasta ti mapasamak. Tanabayagan ang nabalo ni Papa. Kat nasaysaya at mutlaan. Doon da kadwa na iti panaglakay na. Katawan sa bali. No di ti inam. Ana. Kagura na ka di. Saan, nanang?
Apay ko maagumura ak. Anak ko, Nasakit nga angaw para kanya kinapasamak, nanang. Naimbaglaangan, tanasingpat ni Jason. anak, Kat nagasat ti babae nga agbalin a girlfriend na. Gaputa na singpat. uwan anak. Pudnot ako na. Kat nagsabat lagayam ti dalan mi ka ni Jason. Para kada kayo iti amana. Anya, anyan ti sasawa man ako. Nanang, awan dakas na. No silpuan nyo tinapalabas yu iti ama ni Jason. Anya, O nanang, para kada kayo kan ni Tata Fernando, ti panagsabat ti dalan mi kan ni Jason. Iti sana nagbayag, nagasawa da Papa Fernando ken ninanang ko. Nagtalinaed met ti kinasweet mi kini Jason, ngamkas agkabsaten. Palakastan, katagyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Daisy. Daisy pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Husto launay ti kunayo kini Jason. Anagsabat la ti dalan nyo, aparagayam kadagiti nagannakyo. Tatalaga nga isuda ti naituding iti tunggal maysak. Takastay kanayon tayo nga ibaga, anagduduma ti wagas para iti masagnan, tapno masarakan da, ti talaga akagasat da. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan at Daisy, iti Kordon Isabela. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Eileen. Manipod probinsya ti Ilocos Norte. Kastuman ti kunana. Dear Mr. Lonely. Natulagan ti kalaysami kini Ismael. Ngem kasla nagtupak ti langit kanyak. Iti naamwak 2 abulan sakbay ti kalaysami. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Eileen. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Makumikom taunayan ang mga asikaso iti umadanin akalay sata, sweetheart. Italamanan anasangot at tinagaliwak saya kasto eh. Buwan nga rod, sweetheart. Ngam adda ko makayat kong naibagakin ka. Kat sapay la ko mata maawatam ti amin. Ha? Anya day ta, sweetheart? Agda nagaksaa. Mga noy bagam asaan mon akayat nga ituloy ti kalay sata. Pakawanan nak, Eileen. Ngam saanin na matuloy ti kalay sata. Anya? Saan ka mang rabrabak? Pakawanan na kuma. Ngam nagbasulak iti ayan-ayat ta. Adda na si Koga ka babae. Kat iso ti masapol nga ikalaysak. Saan? Ni Jenny ti na si Koga. Kat masapol nga itakdar ko ti dayaw na. Agkidawak to iti pamakawan kadag iti darakal mo. Saan?
Sana pud na dayta. Mama, Papa, sana na matuloy ti kalay sa amin ka ni Ismael. Anya ti kayat mo asawan, iha. Apay asan ang matuloy ti kalay sayo, iha. Adda na si kugan ni Ismael. Kat masapul nga iso ti kalay sana. Anya. Saan lang agpakpakita dito'y balay dayjay alalaki. Sa mga nuan yapay ti maaramid ko kankwana. Mama. Papa. Nagsakit ti kastoy ana pasama. Nagsakit. Friend, impakadak ka ni mamam asumrakak dito'y silid mo. Diyak kaya ti Romar iti silid ko. Pangaasim, di mo papasang ti bagim. Nakakutkutong kan, tapos aray di mo pa'y kano kayat ti mangan. Nagsakit ti napasamag kanya, friend. Naibabainak. Gapot at ti amo dagiti tao. Katagkalay sa kamin ka ni Ismael. Hanggang saan anatuloy. Nagsakit, friend. Maawatan ka. Ngam dirong ba nga agpulkok ka, gapo iti dayta. Ipakitam kat di kan kuhan akaba alam ti agbyag. Nga oray kastoy ti naramid na kan ka. Ngam ay ayatek unay ni Ismael. Diyak amo no kasano akitan. Tawanin iti biyag ko. Masapol nga agbalin ka anatib, girlfriend. Agyaman na ka. Sabay ko mga ruad. Tamakalipat at tumatlaan. Nabsog ako, Mama. Papa. Iha, nagbasit manan ti impaunag mo. Pangaasim, tadi mo kumamot baybay ang tabagim. Wan mat ngamin, iha. Apay, nila ka di Ismael, tinapatagkan ka. Saan kami kadian apatag adadakkel mo? Mama, Papa, napatag kayo unay kanya. Ngam nagrigat ti ag-move on. Gapo iti napasamag. Tira, iha. Ipakitam iti day ti alalaki. Akaba alam ti agbiag nga uray awan iti biag mo. Gusto ni Mama, iha. Mangrugi ka manon. Kat pagbalinim tinapasamak, akarit iti biag mo. Agyaman nak iti suporta kan pamatagyo kanya. Mama, Papa, bayan niyo. Ikarigatag tagbalin anatibkar. Ngamin, ipatpatag kayong unay. Ni, asino nga ito umawawag kanya? Ha? Nigayam dayan. Hello, friend? Friend, agyaman na kasi nung batam ti awag ko. Busy ka din ton weekend? Saan? Apay ka di? Nung kasta nga rod, sumurot kanto iti birthday party ni Miguel. Tay ngay may isa kadagiti kaadalan tayo iti high school tayo. Anya? Sige din, tapno makaaliwaksay ka mat. Sige ka, no di nakpatgan, gumurakan ka. Anya? Amumlatan asaan ka ang mapaggadgadan Ay, agyaman na, friend. O sige nga rod, sukunan da kanto laangan di tabalayo inton Sabado. Bye! Bye, friend. Unay lakit din da jay agayom ko. Amo na ngamin, adyak mapaggadgadan. Ha?
nakalugan iti dayta a kotse. Apay ngagbusbusina da iti sango ti balay. Umay kan, friend! Mapantayon! Ha? Dayan! Umay kan! Sinukundakan ka ni Victor. Mabit lang, ha? Mama, mapan kaming kadadayan. Waniha, katagananag kayo. Wen, mama. Mabit lang. Ilukat ko tirido ti kotse, ha? Adeta. Sumerkan, miss. Agabay kayon di talikod kini Dayan. Agyamanak. Sige, mapantayo nga rudan. Okay. Dito tayo nagtugaw, friend. Victor. Gayam. Aileen, iso ni Victor. Kasinsin ni Miguel. Kan gayam may matlaan. Victor, isumat ni Aileen. Best friend ko. Naragsa ka pa nagamamuta, Aileen. Kastamat kan ka, Victor? Sapay ko mata makapagsiningad kayo. Nasingpot day ta best friend ko, Victor. Si kamot Dayan. Tila ibagbagam. Pudno mo ta. Sige agsarsarita kayo pa dito tasapulot ni Miguel. Inakyawat to isagot ko kankwan Sumurutakan ka, Dayan. Saanen? Mabiitak laeng. Umay kaminton adwa dito ka ni Miguel. Sige. Ha? Bayamon ni Dayan, Aileen. Agsarsarita tapay laeng dito. Friend, maturog kan dito balay. Rabii una yan. Baka among laangan ka dagiti dadakkel mo, nga adda ka ditoy. Di ka agdanag, friend. Inawagak idan. Awan ka no ti pagdanagan da. Gaputa si kati kaduak. Alang arod, inta maturugan. Agabay tan iti kamak, tanalawamat. Agyamanak, friend. Agoray ka. Anya nga tinagsaritaan nyo ka ni Victor itay. Kasla, napasnak ti panagin inistoryayo Nasa una kanyak, a broken-hearted ka, no? Kat di na kanuam mo, no kasano ang makalipat. Ay, agbagay kayo nga ron, no kasta. Ay, tila ibagbagam manen, friend. No ita, jak pa lang mapanunot da ita. Mabuti nga maulit ti pan nakapasakit ko. Victor, agyamanak iti panang itulod mo man ng kanya. Awanan yaman na. Basta sika. Agyamanak nga rod no kasta. Umunod ka pa'y tagkape ka pa'y. Agyamanak langan. Gaminton maminsan ton. Sukunak pa ngamin ni ading ko. Agan-anad ka nga rod ha. Agyamanak. Ay na. Nagmayat mo tinadang ganday tanging bagam. Alakit din. Ingkan. Ang mga nururayan na kantikabsat mo. Nagranyaken tarupa, miha. Maragsakan ang makakita manan kadagiti isum mo. Naka-move on akon, mama. Saan naragsakak manan? Nasaya at no kasta, iha. Kahit, adda ka din baro ang love life mo? Awan pa'y, mama. Di kay agdanag. Yam amok adagos kada kayo, no addan baro a boyfriend ko. Nasingad kayo matadwakin ni Victor. Amo, miha. Kayat ko ni Victor ngagbalin ang manukang. Ha? Nasingad kami lang agpagayam ka ni Victor, mama. Aileen, agyaman nagtasimurot kay takanyag dito restaurant. Wala. Apay kita na saan? Agpagayam tamat, saan ka di? Wen, ket agyaman nagtanagbalinta na singet. Gapo, tanasaya at katao. Awan makagapo, asa anak ang makisiningad kan ka. Aileen? Oh. Apay akitaan na kitikasta. Kasla, adda kayat mo nga iba ka. Pakawanan na kuma, Aileen. Anya kumatibasol mo. Apay ngagkid daw ka iti pamakawan.
Sapay la kumata. Maawatan na kitipudnukan ka. Anya dayta? Ane, pinatpatamatan ti dakulat ko. Ay ayatan ka, Aileen. Pasensyakan, no? Tsak nalakdan ti pusok anagayat kan ka. Tsaka mo ti bagag. Gaputa jak ni namnama dayto amaamuak, Victor. Sapay la kumata di nakagura. Saan ka akagura? Ngam, di na kumamot apuraan nga agdesisyon. Maipapan itiimpod nung kanyak. Amumatan. Nasaktanak iti kalabas. Kasla mabutengak ang makirelasyon. Di ka apuraan, Aileen. Agurayak nga oray pa'y mabayag. Agyaman ak nga rod no kasta, Victor. Aileen, iha. Agtugaw ka man Adda kayo gayam dita, mama. Wan, kat itay pa'y apoy-puyaan ka. Maulawak pa yun na mangkit-kitakan ka. Adda ka di parikot, iha. Di ka ngamin makaid na. Kat amuklat ta nga da pa kariribukam. Mama, nagdatunan kanyak ni Victor. Kat imbagak, apanunutak pa'y. Nakasagana kanumat nga aguray. Kinapudno na, mama. Ay ayatak matan ni Victor. Awan tumat siguro ti pagbabawyak no sumbatak man. Gaputan na paliw kumatan. Kat makunak, anasayat a tao. Maragsa ka nagparakan ka, iha. Madlaw mo't atalaga anasaya at atao ni Victor. Iso adyak kontra ti marikrik nam parakan ko na. Iso na laang. Takas la mabutengak pay la amangaklon kan kwa na. Ay naiha, saan nakamot nga apuraan ako nam? Tingitingam ana imbag tirik nam, iha. Wen mama, kat agyaman ak unay itibalakad yun. Happy birthday, friend! Ante ti regalo kan ka. Sapay lang ko mata magustuhan. Agyaman ak, best. Ngam, uray di ka kuman nagtaktak. Gaputa umanayan ti kaadam ita. Pakaragsakak launay. Aileen, karagsa ka pa nagkasangay mo. Ay, sige ha. Panawan kayo pa dito eh. Sige, friend. Victor, agyaman na kiti kaadam ita nga special nga aldaw ko. Aileen, sagot ko dito, awatem. Kahit sapay lang ko mata magustuhan. Sigurado ang magustuhan. Gapo, tanapatag atao, tinaggapuan na. Ay ayatin ka unay-unay, Aileen. Kahit no ikan nakitikong daway, ipanagnag ko kung kanayta. Sigurado ka kadi at talaga iti day ta amarikrik na. Amangan numakmakla at kalaang. Damo pa'y lang agkita ta. Nagpaiduman tinarik nagparagan ka. Nang ronay din nagbalintan na singid iti tunggal maysa. Nakarkarong yanayat ka. Nagronakat, nakitak ti kinasingpat mo. Sapay ko maangaruhan. Tadyak tumanin makarik na iti nagpaido maasakit. Akas iti imparik na iti kayan ayat ko. Di kanto pulos pasakitan, Aileen. Gaputa ay ayatin ka unay-unay. Wen, Victor, ay ayatan ka man. Agpaisok, Aileen? Ikarik, ayatan kan ipatag kay titong kalbiyak ko. Agyaman, Victor. Yes! Sinumbatan na ko ni Aileen! Hindi ka bukaw akasta ka. Kumikitan ka na tadag iti bisita. Ay, congrats ka na kayo, Adwa. Siyak to the bridesmaid, ha? Ay, no, naragsakak para ka na kayo. Agyaman kami, ha?
Wen, gaputa di akong paluspusan pa ito yung best friend mo. Iti mabiit, agkasar ka rin. Wow! Nga? Naragsak kami iti day di agundaway, Mr. Lonely. Agraman pamilyak, naragsakan. Gaputa talagamat anasayat a tao tinagbalin akaayan-ayat ko. Ita, agasawa kamin kini Victor. Ket naragsak kami nga agdedan na kadag iti talo a nagbalin nga anak mi. Kastan ket agyamanak. To'y pagayam mo, Aileen. Aileen pagayam ko, husto. Tinaramid mo, a pinagbalin mo akari tinapasamak iti biyag mo, tapno di ka agdarasudos itinagan ni ayat. Tahusto tay ko na ni Victor, anakasagana nga aguray, tinapudno nga ayat. Alakastan, ket sapay la kuma, tagtuntuloy ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Aileen, ataga probinsya ti Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan at Juliet adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May papan iti biyag ko kas ina ti inak isalaysay. Barang makaibati iti adal kadag iti dumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Juliet dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anay ko, Diyos ko, tulungan na ko ma. Tulungan na, tapno maipas nga ko anormal ti anak ko. Anay ko. Sabi ko matanda may sarong amang tulong kanya. Diyos ko, tinak bye-bye. Juliet, balasang ko. Ada ka dita. Wan tata. Tulungan na, Tata Lucio. Aganak ako. Tata Lucio, sapay la ko mata maawatan na. Tawan pa ila ti maitid ko nga abang ko ita. Ay na, di mon pagparikutan da ita balasang ko. Maawatan ka. Gaputa kaan anak mo kat nga raw. Agyaman ako na, Tata Lucio. Sana bale, taapaman ang makatagad agbayad akto. Wen, ngamno ita, di mo pa ila panunutan da ita. Agpapigsa kakit day, tapno mataripatom iti husto ti anak mo. Ay na, nagpintas ti anak mo. Imalakan ka. Agyaman na, Tata. Kasladyak kabailan ti sakit anariknak, idi agpaspasik anak. Ngam pinatibkar ko ti panunot kan riknak. Tadyak kayat nga dadakis ang mapasamak iti anak ko. Balasang kao. Daman la damagag. Ayan ka di ti ama ti anak mo. Daytang arot ti parikot ko ita, Tata. Gaputa sa anan ang nagpakpakita. Sipod na amuan na ama si Kuka. Ay na, nakapinpintas ti anak mo, Juliet. Ala,
Ipapas mo timang saklot kan kwa na. Tamadamdama pa'y agrupot kamin. Talaga ka di apatuluyam ti agawid, Juliet? Juan Greg, sa anak ama katagad dito gapot na awan mo ti agawir iti anak ko. Wan matkit diya. Ngam di mo ka di urayan ti panagsubli ni Jeric? Diyakon namnamaan ti panagsubli na. Gapot talinipat na kamin anaming pinsan. Ay, unay maten ni Jeric. Di tayo pa'y ammo no sa dino ti ayan na itan. Daitakat nga rod. Iso adya ko namnamaan ti panagsubli na. Tano talaga anapatag kami kankwana. Saan ko mga imadayo? Sa bagay matkit diya. Mabayin ako mga agawid ijay ayan mi. Ngam iturturod ko. Taawan ti sabali apag kamangak dito Tata. Juliet, anak ka. Anda sa kroy mo maladaga. Ala, sumrak ka. Agyaman na, tatang. Juliet, diyak maawatan ti makikita. Anya ka deti kayat asawan day tao. Tatang, anak ko, tuyubin. Pakawanin da kumano, jak imbagbaga. Jak ngamin impagarup akastoy ti pagbanagan ti relasyon mi ni Jeric. Kalata sana nagpagpakita kanya. Iso nga amo ka din akon kaya. Unay matday na napasamakan ka, anak ko. Ngamala, awanan ti maaramidam. Imbagkit di tayo naiwanan ti sikog mo. Wan tatang, kaputa ipatpatid ko na hindi anak ko. Ngamapay nga itakala ang anagawid. Mabainak namin tatang. Kaputaan mo ka kung naandag iti tatao. Ngaimbes nga urnong ko tiyawid ko. Saan taubing? Anak ko, adalata masao dagitik aroba tayo. Hangam saan abalay? Taintun agbayag, agtalnadan tumatlaan. Agyaman nagtatang. Ngamjak maawatan tiriknak. Kaputa gumilgil ayam ti kurak iti amatay anak ko. Anak ko, di mon panunutan ti amat ti anak mo. Narigat matlaang. No si kalata, ti mangikamkamat iti bagim kenkwana. Pudnog ayam tinadamag ko asimbangpot kan, Juliet. Ay, uwan na maring. Nabayag matan anak kaawid Pudnog ayam ti kunada. Nga iso ang nagawid ka ta. Naganak ka. Uwan na. Kas makita yung at aglablabaak iti lampin. Ayan na nga iti ama ti anak mo. Diyak mo na. Awanan ti damag ko may papankan ko na. Husto gayam, tay kunada ang naganak kaabalasang. Kunak ano da kay di adayo a lugar amang manggad. Ngam saan mo't gayam, tanapan ka laang nagpasikog. Ay, kaasi mo't di amam, tananayunan manan ti pakanan na. Saan matkit dinana? Taag trabaho aktumanan. Ay, katwan tapno ada pang biyag mo iti anak mo. Ay, oray kayang profesional. Makalipat no makarik na iti ayat. At damot gayam di adal nga aganak abalasang. Sige nana, tain nakitaan no nagburo kan jid anong nga indadang ko. No pakabasulak man ti panaganak ko abalasang. Pakawanan ko ma. Ngam italak ko ni amin kan ka. Gaputa umok, adinak baybayan. Anak ko. Tatang. Limtag manan dagita matam. Hangga po iti panagsangsangit mo. Tatang,
Jak mat nagayatan ti panang panaw kanyak tinupyok. Ngam apay adidak maawatan dagiti karuba tayo. Irwam mo ti bagay, anak ko. Takinunak matan kang kaide. Nga adalat tamakuna dagiti karuba tayo. Kasano no didak sardengan? Jak kayat amay matangan ti anak ko ti panangumumsida kanya. Ipakaawat ta na imbag iti anak mo ti kasasaad yo. Di ka mapukawan iti namnama. Patsyek ang maawatan ng tao. Kumusta kayon, Tata Lucio? Ha? Ay, Juliet, balasang ko. Tata. Siya, kumusta kayon? Ay, nasaya at lata. Ay, dandani di ka nailasin. Kasalumat nga main. Nabayagan dahil di naudi ayo umay mo ditaw eh. Kat kumustan ti anak mo? Dakelin at Tata. Kasla ka ano laang daydi. Wen nga raud. Kahit ay wanam iti husto Iwan-wan mo tapno sana mayaw-awan iti nalintag adana. Wan Tata. Kat agyaman ak unay iti palagipyo. Naggapuam nga eh. Di ta sigod ang nagtrabaho ak Tata. Adanapan ko inala a dokumento. Ken umay ko iyag dagito'y ginatgatang ko dita grocery. Isopay nga abas tuyo. Ay na. Agyaman ak unay balasang ko. Tadinak nalipatan. Nawat-iwat pa'y lagayam ti panaguray ko. Ang last trip mat namin ang tinaalak at nagpastos mat dayto yan ay laki. Binagdakan na kiting ti sapatos ko. Excuse me, sir. Juliet? Jerry? Pasensya ka na. Di ka nailasin. Nalingdan nga mintiropa mo ti face mask. Jak amunuan niya ti sarita, Jerry. Kalpasan ti mano atawan ang panagurukuray ko kan ka. Tinasayat. Oh my God. Mapantay ti may sa restaurant. Tapno komportable tang agsarita. Anya ti pagsaritaan ta, Jerry. Pakawanan nak. Nudya ko nagpakpakitakin ka, Juliet. Aklo nak. Adda sa bali a babae itibiyag ko iti. Anya? Ngamsaan kami matla nagbayag. Kat nariknak as si kagayam ti pudno nga ipitpitik ti puso. No talaga ang siyak tay ayat. Apay nga rod adinak sinubyan. Gapot adinak palubusan ti nakarelasyon ko. Kanayo nakasurutan. Jakmat kahit amay ramang ka. Aging gaan na umamatlaan. Kat pinanawan na kon. Nabayag na inururay ka, Jerry. Ngamsaan ka na uray. Amumit na sa dinutiayan mi. Apay adinak binirok. Nagbutinak. Tayong pagarup ko na dan asawam. Di ko namkit ni. Talaga adi na kami ipatpatag iti anak mo. Sana po nun deta. Numabalin. Agsinubyan ta. Buklentan ti pamilyata. Lading nitak, Jerry. Ngam iti kinapaot ti kawan mo. Napunas anamin pinsan ti panagayat kakin ka. Di ka madanakan. Gaputadyak ipaidam kan ni Eden nga anak ta. Kanayon kamot na marabyan anak ko. Apay, papapanan nyo ayan. Iti ayan ti kaadalak. Anya nga iti aramidan nyo itay.
Siyempre, dagiti school requirements Nakitam, sa balinti pa nagsungsungbat mo anak ko. Pasensya kayo na. Damag kayo mat nga minadamag. Gaputa kayat ko asiguraduan, no natalgad ka matlaang. Laglagi pa, balasitang kan, iso asaan ko maakumkumpurme ti sumursurutam. Wanan, nanang! Nagbaliw kan anaming pinsan anak ko. Pangaasim tadi ka kumaagbalin, abastos. Ta saan ka pinadakkel, abastos. Tatang, kasladyakon ka baulan a disiplinaan ti anak ko. Saan tayo mata nagkurang iti pamagpagakan ko, anak? Nga mapayakas di matan. Ay, uray siya nga raw, anak ko. Diyak matlaang maawatan ti anak mo. Nasursuro na pa yun ti sumungbat. Una yan. Apa yan nagbalin matanakas di ti anak ko. Ay, di tay sardangan abagbagaan ti apok, anak ko. Patyak, na-impluensyaan laang iti barkada dayjay. Wan tatang, katulungan dak ko ma. Wan, anak ko. Narabian ka man yan, anak ko. Agat-arak ka simangpat. At least, nagawidak, nanang. Bastos ka. Nagbalin kan asubag nga anak. Nanang. Saan ka pinadakkel, abastos? Gaputa siya. Pulos ajak sinungsongbatan ti amak iti baribar. Wena! Ngam apay nga rod. Anag-anak kayo abalasang. Talaga bastos ka, Eden. Di mo amuti nagdalanag. Tapno lang mapadakkel ka. Iso adinak pagsawan iti kasta. Isingiriyo pa yan. Ti panang padakkel nyo kanyak. Pues, pumanawak nga rodan. Tapno awanan ti parikot nyo. Sige, pumanaw ka. Total, di mo matla kaya't adang ganda giti pamagbagakan ka. Para makita no di nagtumitla ka sa pulan. Saan ka pumanaw, apok? Pumanawag! Bayan nyo pumanaw, tatang. Kita aklaang, no kabaulan na ti agbyag ngagmaymaysa. Talaga saanin na nagsubsubli ti anak ko. Una yan. Di nala pinanunutan na madandanagan na kankwan. Wan nga raw, anak ko. Awan mati amo ka nagkurangan. Apa yan nagbali na subag ti anak ko. Diyak masumbatan dahi ta, anak ko. Gaputa nakita. No kasanaw ti panang padakkel mo kankwana. Kasanon nagpaiso ti sayang gusang amasikog ti anak ko. At adan nga ibagada nga malakanyak nga inana. Di mo idan ikaskasaw, anak ko. Tapno saan ang manayunan ti dadagsin ang marikrik na. Di daam mo tinagdalanam. Isu analakala ang kadakwada ti agsaw. Tinasayaat. Biro kanta ti anak mo. Talaga gaya mamasikog ka, anak ko. Patawanan na, nanang. Di mo laam mo no anya ti marikrik na. Amom ka di anagado ti sao ti tao may papan iti naramid mo. Awan ka no ti nagdumaan ta. Agpada ta abalang kantis. Nanang. Apaya di mo pinanunod ti amin na sakripisyo para kan ka, anak ko.
Apay di mo dinangdangag, dagiti pamagbagakan ka. Anya tinagkurangan, tapno kastoy tipay mo kanya. Pagkawanan ng kumahal, nanay. Nakulaapan ti panunot ko. Kunak no kabalak. Saan madgayam? Awan lang arodan ti amam iti sibay ta. Kasta pa'y lati inaramid mo. Engka gumaag tinang padakal kan ka iti nasayaan. Yang puro sakit tinakam ti impay mo kanya. Pakawanan nak nanang. Amo ka nagbidutan. Ikarigatag dagbalbaliw.